Haut mam Patrick Schon vu PwC. De Statec huet viru kuerzem een Artikel verëffentlecht, wou d'Konsequenze vum Brexit op d'Lëtzebuerger Ekonomie analyséiert gi sinn. Wat waren dann do déi grouss Conclusiounen? Als éischte Punkt wären d'Konsequenze vun engem Brexit, engem sougenannten haarde Brexit, op ons Ekonomie éischter negativ. Tëschent England a Lëtzebuerg, déi virun allem an der Finanzbranche enk verbonne sinn, kéinten d'Exporter vu lëtzebuergesche Finanzdéngschtleeschtungen an England ëm 350 Milliounen Euro falen. De Statec geet dovunner aus, datt dëst en negativen Impakt vun 1.600 Plazen op onst Land kéint hunn, dovunner 600 am Finanzsecteur. Dës negativ Konsequenze sinn awer och ze relativéieren, wëll op der anerer Säit kéinten déi aktuell Verhandlungen ëm de Brexit och positiv Effeten op Lëtzebuerg hunn. Wourop wären dës positiv Konsequenzen dann zréckzeféieren? Bei engem haarde Brexit géif England aus dem europäesche Bannemaart austrieden. Domadder géifen och verschidden englesch Finanzdéngschtleeschter hiren europäesche Pass verléieren, mat deem se hir Servicer kënnen onbürokratesch an aner europäesch Länner ubidden. Hei ass d'Chance fir Lëtzebuerg, andeems déi englesch Gesellschaften eng Entitéit zu Lëtzebuerg opmaachen oder weiderhin ausbauen an hir Servicer iwwer Lëtzebuerg vermaarten. Lëtzebuerg huet hei virun allem bei de Fongen an an der Verméigensverwaltung eng gutt Kaart ze spillen. Allerdéngs schlofen déi aner Finanzplazen net, a Stied wéi Frankfurt, Dublin, Paräis oder Amsterdam versichen sech och als England-Alternativ ze positionéieren. Positiv ass bis elo, dat viru kuerzem zwou grouss englesch Banke schonn deklaréiert hunn, hir Aktivitéiten iwwer Lëtzebuerg auszebauen.